Dr. Lazarus Chakwera ngati analuza chisankho. One of the reason ndi wachiweta. Zaka 5 analephera kukonza zimene ononga ku mademo. Mwachitsanzo, ofesi ya DC ku Kalonga inaotchedwa ndi cha DC. Mpaka lero sanamange ina. Kwa malembo anakumba nsewu omanga Profesa Arthur Peter Mutharika. Mwachidule ndikuwuzani kuti misewu yambiri inagumulidwa mu nthawi ya mademo, koma analephera kuikonza in 5 years. Posachedwa, Ministry of Transport and Public Works ayamba ntchito yofuna kukonza nsewu wa Kalonga. Matenda achuka kale mu news kuti apeze contractor. Pamene process ili mkati, HRDC ikufuna kusokoneza ndi mademo. Ndiye timafunsa kuti atalowa Chakwera, HRDC yamanga mademo angati? Anthu anakhapidwa kuphedwa. Mabiliyoni omangira misewu anagulira mahewu. Kodi HRDC inapanga mademo? Malawi Congress Party inalowa mpaka kutuluka. HRDC sinapange mademo ngakhale tsiku limodzi. Ndiye pano akufuna kuseka nsewu wa Kalonga kukakamiza boma kuti likonze nsewu. Akuluakulu, Chiweta Road wayamba vuta lero. Tithokoze Profesa Arthur Peter Mutharika. Magredala tinawasowa m'madiramu. Pano patamba kwaunanso. Nsewu wa Zalewa Chingeni Road unaloipa. Anthu amangodzifera. Now is better. Baraka Zomba Road, that was a death trap mu nthawi ya Chakwera. Lake Shore M1 Road amangoimba nyimbo ngati mujankachitira ndi for Southern Country. Pamene Profesa wayamba kukonza misewu imeneyi, silola wina kusokoneza. DPP yangokhala miyezi 9. Ambuye anu aja amene anapotokola Chilima ku Chikangawa anakhala 5 years. Bwanji simunapange mademo poti nsewu wachiweta nawonso unaloipa. Tinene zoona pano, HRDC ndi special branch ya Malawi Congress. Inu zaka 5 adalephera kupanga mademo. Mawu make amapasula ma contract mboma wa Chakwera. Tafera kaye Nyamata. Nduna za boma komanso Chakwera amene akhala kupita kunja more than 10 times kuwapempha IMF kuti abwere kuno kumalawi. Koma IMF imakana. Zaka 5 APM miyezi 9 IMF yabwere. HRDC special branch ya Malawi Congress asadinyase. Ndikuna pano aliyesa madziwa kuti HRDC is a political party. Special branch ya Malawi Congress adakotenga boma 2020. Ambiri anapita ku embassy. Richard Sembereka, BMaya, Ndera Otero. Panali wina anali ku Addis Ababa. Timothy Ndambo anali Minister of Unity. Pa zaka 5 Chakwera anasankha nduna za kumpoto. Speaker anali kumpoto. Minister of Homeland Zikhale Ng'oma kumpoto. Minister of Defense ali Nkandawire kumpoto. Minister of Sports Uchizi Nkandawire anali Kalonga. Minister of Lands Kezi Sukwa anali kuchitipa. Minister of Transport Jacob Ohara anali kuzimba. Minister of Trade Vitumbiko Mumba anali kumweko. Ngakhale a first lady amachokera kulumpi. Zaka 5 anali kuthekera kumanga Chiweta Road. Koma analephera. HRDC sinapange mademo. Chifukwa amenewa they were more powerful amene Trump. They could have done something pakani mene. Koma analephera. Lero a professor angowa mboma miyezi 9. Just 9 months. Mukawerekesa September up to June miyezi 9. HRDC yamba kuwawa ngati gala chwewo akuti ayititseka nsewu. Useka nsewu wamako. Munalephera kuseka nsewu umenewu pamene unalovuta kwambiri. At least now we have a minister Jabi Muhango wayamba process yomanga Chiweta Road. Just 9 months
muzenda daiona munyuzi posachedwa Chiweta Road ikonzedwa mukweneko tikapete paka baba Jesu ndipo wanalonga takuja mufuna kuwapasa ndimwe wapembelaka kuwashire sawaja bananga ndovuta achakwera nabila kumeneko ndikumangowonjeza maina akuti wadacha kwamba highway Sadiki Mira highway kumanga kwake kuna kumeneko kumango mangira maina anapita kumpoto kumene koso anamanga maina Oton Chilwa International Airport Oton Chilwa Mosoriap chakufa Jehana Mosoriap kumango manga maina nao sa China asamange sokongola akubwera akuti Chilima highway kuphaombe ABM asamange chipatala akuti John Chilembwe hospital ngakhale airport Chileka inamangidwa kalekale iye anangobwera kumanga dzina akuti Bagiri Muhoozi International Airport. And now we have a president akamatoka ku Blantyre amaenda pagalimoto kupita kuliro ndikumaona mavuto asewu Professor Arthur Peter Mutharika chakweratu amakwera ndege ali kuti chimwendo inu mungoti aphika nkaiwa kwawo ali kuti chakwera wabwera ukalalikira mistika nkhani yatha ndewi nasabwerero ndikumati sokoneza ndi propaganda akuti cha DC special branch ya Malawi Congress anali kuti pamene anthu amaja chitedze kumachika anali kuti sawo Chilima anaphera uchangawa anali kuti osachita mademo kodi misewu imeneyi Kalonga Chiweta Road wavuta lero msewu umenewu anthu akhala kuti andaula zaka 5 zachakwera HRDC inali kuti akuluakulu history is the best teacher.